Chelsea IT Cell a convenor Moses rong pia he maju baji cap Chrisia Porda masi anabdelo alang itu bang trok ni bang poli do pubon kedam bang ini ke ambahang cipung head hilira do pusipo ke hadak bana ci thok nai cap head si bang Moses phan ke ban pusi Moses pen ini tum aphan ci thanlo la posi dil tum pili dak thana long bang ke FIR kup nangi PC wang lo mohon di sopan nep nang po lapen ke Bikram tok bila pen hala komat tong mahang ji phung het ni heli do jat do pulo police address on pulo la bange frame hayang lo ta selang tum han nep nai pusi dak khana lo tum FIR phat nangi pi phansi wang lo lasi nili tum APHLC ke claim abang thu pha la ke non Moses rong pia phanchot pukali lo hukum sing teron phanda hemdam paksi chok thengdam lo latani tum justice long le akang sai long le adun thu kursing ti mong phanda ajha ka BJP tum dun si kidnap dam lo areng pasu lo hala tum justice long le la penako adun thu Samson han se phanda areng pasu lo lata justice long le gopi lo kilong le ke bolote nili tum thana FIR le pidam tani tuma FIR ke nang deng de diti lasi pini la Moses rong pi aphan abang FIR dengima dengima itum la lasi chonghong lo lasi mo usi phanda pukang lo hai kidam tangan dan itum APHLC pen FIR nangi pi poke FIR register tediti la pen akali lesi litum hasa ko case nangka pe bondu thu lasi non bang itum nang chonghong po bosi usi phan pukang lo lasi nang litum nang restart pijima nang restart pi pe ma lasi kidam tangan dan litum APHLC pen ke इंसाम जिन में सी पार्टी का चारी लापेन इंसाम जिन में से रार फान के थान जे बोंग नंग ने जे चोक नंग ने पुलो लासो तेंग तुम के थान बम लो लासी नांगली फान लापेन दा कार्बिंग लोंग एडमिनिस्ट्रेशन तुम फान निदि तुम मान गिपी लापेन आरोन फान मान गिपी अपोसिनी तुम के इंसाम जिन बो कोपी मा पुलो ते सुलुक सोदा काते मन के कार्बियांग बोंग लापेन के कार्बियांग लोंग आलो पेजाप इंतुंग ते पुसिनी तुम के इंसाम जिन पेंसी do bom APHLC pen bangke lasi tum cedanon de cebongon de lasi pini bangke ni tum ta ning thelo FIR nang tum nang dengdon lo case registered po ke chok ki tum han nep po pusi ning thelo pusi osi phan pukang lo lasi BJP tum nili tum APHLC phan kupi posi nang pang thege la bangke akapre ke kalibon nei gama tha teng pulote je BJP tum Karbianglong non BJP government ka cari bom tum lo Karbiang long lo sangti along pulap lo jorlap lo hala so tangkanda state minister tum phan thonam lap lo lapen ke khoros phangnu lap lo alang le tum hema rit chikimi lap lo Karbiang long tangkang tanpot lo lahai anda nitum APHLC IT Cell tum ke tok dun bom lo jong dun bom lo rada phan pa chindi bom lo lahai aning ke kang aning ki pung ka chi chakon e posi sonang pang thek elo lai silo la pena ko dun thu bang ke sangtia long jor lap lo la pen jor mui lo nona ki jut si bang ke Karbiang long department hong ke do lahai department hong ke ba tangkan da lang tum chop hang no law lo rada phan lang imu de lo bill pi mu de lo Sakuri claim tum hanta dormaha salary piu ni delo development account claim uni delo la hai tangka na pa phangnu lab lo chu lab lo la sinona ki jusi bang hako Karbiang long along le la ki sia bigha pu news long la klang lo la si Ambani Adani tum han ki pithuji la hai long le sia ko non las bang ka ki jor tupo la hai ang deng anda la hai ang deng anda nilitum jongdun bom lo chok che ti la son ke chok che pusini tung ke jong dun bom lo lahai kap pe klang are da potma pusini tung non chema thada la pen non ke jutsi bang ke tapat West Karbiang long aduya hoelam haladak aduya hoelam ni tung ke pu bom lo hada ke public tum lai ke tonang ji ka li da ke da council pen council authority pen si haladak hoya duya long keton ke lang atumhan bidam thit nahi dak civil atum ke dak claim dam une du dam une a jo na lo
lasi la so solution 1G peace 1G pulote adui hoilong border protection bangke kai ta pedu thib nai situ pubom lo ta council tum kelang pangkribi lasi atumi dik ni atumi ni bangke halada ke nura kar bifan ke apran endelo la so apran ke dam nang ju ke komalo chokchi council tum si chokchi lo CM tuliram rohang si chokchi lo te tang te CM tuliram rohang phale jongjete non tim kar binglong BJP tum hale BJP government hale jongjete komalo ke yong mahalo ke yong po nili tum ke opposition party lo ke chok along ke chok lo ke chok che long ke ni tum ke jongunang kok po la su ke jong long antalang tum chi chakon ni ute pina ding tu resign la mo CM ar pu resign no de CM tuliram rong hang do bom po si CM ha punang kok lo pina jong si komane mor di so si CM komane MLA kalang dorsin rong hang ba komane nomolumin la CM bote hala phasi jong po cicak nun lah solam mangke kecok cecet minun nitum da ke thek the polo border nitum protection pi dekhe delo nitum permanent solution nitum claim dekhe delo ku cicak ho charjuno kupi polo nili tum phan nangpang thege tong lang tum border solution kan thege ma lagali mati lasi la bangke nili tum cichini lo APHLC aphan kai manang ka pang thege bang ke lang tum ke claim ke chok che ason ke ong aposi nili tum ki pudu no posi nili tum hanang pang thege lasi la bang sona pang thege bang ke nili tum ta chi chak ver velu la bang e APHLC tum chi chak ver velu chi chak dor lo nili tum ha duk na hoi ong lo non lang so BJP to nang ke chok nang ke theng hemarit na kidnap pen dang lo ha police nang ka pen pen dang lo nang pe chok nang pa theng benang lo itung cicak do lo non bangke lasi ing to nun pusin li bangke chundiri lo CM tu hero no hongta karbia khai phan ching hon ulote karbia khai angbong ka chi chok ka chi theng hem ke dam ka pa kidnap no la so bangke alang tum bithang gol ka sa phan ta che than po pusin li hin pe chundiri lo yo niri ot ekdom chundiri lo CM pha la bangke bang to nun athema laki itu makai pan kemi senang thekali election ke tum chedana democracy teng pen peacefully teng tum chedana laki tum right do ke election contest right do munit la pula pu ke san ke chibung lage ka joka party da claim lo ta ka chi chokra ji ke chi theng ra ji ke lai tum ha kemi sen kali asi pinir da khana ke bang na kok bang la hello je non mohon diso BJP agriculture board chairman la phandep sarak nang pu la sona munit ke do si la sona munit ke do si pini karbia khaya tum kaching thuri dekte la sona munit ke do pena posi pini karbia khaya tum akhe no nang ke klangret la tum bensi ke he no non uwe kimia tum han ke chok ke thenga kidnap la tum bensi non ang thek ke pekla non ke wang ilang uwe mi tum han la tum bensi encourage ki people la sila bang ni tum chidon de ke me sena phan klemo ke me sena phan jano bang an ke chok ke thenga kidnap hala so bang encourage pinang ne aning pe thirang ne japon ang ne basi chuni rang to silan hello